Daily mini vlog bareng Mak Sel. Halo, assalamualaikum. Jadi hari ini aku mau beli obat batuk di apotek. Udah 1 hari ini aku sama anak aku tuh mulai batuk. Dan sebelum batuknya tuh makin sering, ini langsung aku belikan obat. Sebelum berangkat ini aku siap-siap dulu sama anak aku. Dan ini aku pakein anak aku tuh sandal sama jaket. Nah, jadi kenapa aku beli obatnya tuh nggak langsung datang ke dokter atau ke klinik? Jadi dulu itu aku sama anak aku kan udah pernah batuk dan diperiksain ke klinik. Dan bekas obatnya itu kotaknya nggak aku buang, aku simpen. Jadi ini yang aku mau beli, obatnya tuh sama persis resep dari dokter sebelumnya. Oh iya, jadi buat bunda yang mau beliin jaket buat anak laki-lakinya yang mau samaan sama anak aku boleh banget. Dan silahkan klik link di deskripsi video aku ya. Harganya tuh murah banget, cuma 38 ribuan aja udah dapet jaket sebagus ini ya. Bahannya tuh lembut banget dan adem, dan jaket ini juga ada ukuran mulai dari newborn sampai usia 5 tahun. Oke, siap-siapnya udah, ini aku mau tutup pintu dulu. Dan jangan lupa setiap keluar rumah, rumahnya harus selalu ditutup dan dikunci. Ngeng ngeng, OTW dulu. Sekarang aku sama anak aku udah di jalan, jadi apotek yang aku mau beli obatnya ini tuh arahnya sama ke arah rumah orang tuaku. Jarak tempuhnya tuh nggak lama, sekitar 10-15 menitan. Iya, karena apotek sama rumah orang tuaku itu alamatnya satu desa, cuma beda dusun aja. Dan kalau rumahku sama rumah orang tuaku itu cuma tetangga desa, jadi ya deket banget. Iya, alhamdulillahnya aku tuh dapet suami itu nggak jauh dan jaraknya sama tempat tinggal orang tua aku tuh deket. Jadi kalau pengen sambang atau main ke rumah orang tua itu nggak perlu nunggu mudik lebaran. Iya, karena setiap hari pun bisa asal waktunya tuh free. Dan ini aku udah sampai aja di apoteknya, ini aku langsung beli obatnya. Dan gak pernah ketinggalan, setiap ada permen lollipop dimanapun tempatnya, pasti anak aku minta untuk dibelikan permen lollipop. Padahal tuh dia lagi batuk, tapi sebenarnya tuh dia minta nggak pernah dimakan, cuma seneng minta aja ya. Oke lanjut, tiba-tiba ini aku udah di ladang aja nyusulin mama sama bapak tanam batang singkong. Atau kalau bahasa Jawanya itu tonjo bonggol. Dan langsung aja ini aku bantuin tonjo bonggolnya karena potongan batang singkongnya tuh udah banyak. Sebenarnya kalau lagi tanam batang singkong kayak gini, enaknya tuh bawa timba buat naruh si batang singkongnya. Karena kalau dibawa langsung pakai tangan tuh kadang suka jatuh-jatuh batang singkongnya. Tapi karena orang tua aku cuma bawa 1 timba dan sedang dipakai sama bapak, jadi aku bawanya tuh dikit-dikit pakai tangan. Oh iya, sekian dulu video kegiatan hari ini. Terima kasih buat yang selalu tonton video aku. Jangan lupa disukai, diikuti, dan juga dibagikan. Next, sampai ketemu di video selanjutnya ya. Bye!